Mālō ʻaupito pea ʻoku ou kole ai pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā mo au ke u fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻA ia ʻoku kātoanga fiefia ai pē ʻa e vahefonua Vavaʻu. Koeʻuhi ko e ngaahi langa ngāue langa fonua ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga, ʻEiki Palēmia mo e Houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e fonongaʻanga. Ko e polokalama ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ko e tanupou ʻo e senitā maʻa e kakai fefine, mo e fale lālanga maʻa e houʻeiki fefine ki hono fakaivia kinautolu, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko ʻi he kolo ko ia ko Taʻanea ʻi he vahe hahake. Ko e vāhenga fili 16 ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ke fai ʻa e talitali lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā hotau kāinga Tonga mei he ʻotu muli na, fakafou ʻi he live stream ʻa e fakahoko fatongia ʻa e peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting mei he Komisoni Fakamafola Lea Tonga mei Taʻanea, Vavaʻu Lahi. ʻA ia ko e konga kelekele ko eni ʻi he tofiʻa ko ia ʻo ʻEiki Nōpele Vahaʻi, ʻa ia ko e Lolopaongo mei Taʻanea. ʻOku fiefia ai ke fai ʻa e fakafeʻiloaki kia Etna Lose Talakai Tuʻifua, ʻa ia ko e taha ia ʻo e mēmipa ʻi he fāmili ʻoku ʻonautolu ʻa e konga kelekele ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ai ʻa e tanupou ke langa ʻa e fale senitā maʻa e kakai fefine. Mālō ʻaupito ʻe Lose, ke fai muʻa haʻo kiʻi fakamatala. Mālō ʻaupito ko e faingamālie ko eni ke ʻoatu e fakamatala fekauʻaki mo e konga kelekele ko eni. Neongo pē ʻoku mamaʻo e tuongaʻane ko eni, ka naʻe fua kavenga he kelekele ʻo Vahaʻi. Naʻa ne laukau ʻaki e kelekele ʻo Vahaʻi. Pea ne tukupā ʻene moʻui ke ne foaki e kiʻi konga kelekele ko eni maʻa e kolo, ke tuʻu ai e holo ʻo e toʻutupu ʻo Taʻanea Lolopaongo. Pea ʻoku toe fakalahi mai ʻa e ʻofa ʻa e puleʻanga ke tuʻu heni ʻa e fale hūfanga ʻo e Lolopaongo, tofiʻa ʻo ʻEiki Nōpele Vahaʻi. Pea ʻoku ʻoatu heni ʻeku manatu melie ki he tuongaʻane ko eni naʻe pule fakavahe ʻi he 1995 ki he 2002. Pea ne kalusefai ʻa ʻene moʻui heʻene ʻofa ki he ʻEiki Nōpele ko Vahaʻi, ke tukuange hono kelekele ke langa ai ʻa e fonua. Pea ō mai e toʻutupu ʻo e kolo ke nau ō mai ʻo fakatahataha mai ki he konga kelekele ko eni ke ʻaonga ki he fonua, pea ʻaonga ki he siasi, pea ʻaonga ki he fonua, ki he kolo foki. Pea ʻoku ou manatu melie ki he tuongaʻane ko eni mo e tamai ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tō lalo ʻa e kavenga ʻa Vahaʻi heʻena fua. Ko e ʻuhinga pē ko e teke langilangi ʻo e ʻEiki ʻo fakafou ia he ʻEiki Nōpele ko Vahaʻi. Pea ʻoku ou manatu melie naʻe ʻi ai ʻene, neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane fānau ʻa e tuongaʻane ko eni, ka ne ʻomi ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻEiki Minisitā he Ngoue mo e Toutai, pea ne CEO ʻi he FISA he taimi ni, ʻa ia ko Tuʻilakepa, pea mo Vivili Fifita. Ko ʻene fānau tama ia he ʻaho ko ia. Ko ia, ko e manatu melie ia ki he tuongaʻane ko eni. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane fānau, ka naʻa ne fānau ʻaki pē toʻutupu ʻo Lolopaongo. Pea ne launoa ʻaki ʻa ʻEiki Nōpele Vahaʻi, kae ʻumaʻā foki ʻa e Tuʻilakepa, ʻoku ne launoa ʻaki pē, he ko e ʻuhinga ko e fānau tama homau mehikitanga, ʻa ia ko Tuʻimala Fakatoufifita Fifita. Pea ʻoku neongo ha meʻa pehē, ʻoku mau fiefia ke foaki tauʻatāina, foaki maʻa e kolo, ke nau moʻui ai ha ʻaho. Pea ʻoku hangē ko e lau, ʻoku lau kau, pea mau kau he lau he ngaahi ʻaho ni, ko e Palēmia ʻo Tonga, ko e Palēmia ia ʻo e lolo paongo he ngaahi ʻaho ni. Pea ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia ai hono foaki. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha hako ʻo Semese Toʻa Talikavili Talakai, ka ne hako ʻaki pē Tuʻilakepa, pea ne hako ʻaki pē ʻa ʻEiki Nōpele ko Vahaʻi, pea ne hako ʻaki pē ʻene moʻui ʻa e lotu mo e fonua. Pea ko ia ko e manatu melie ia ki he fofonga e tuongaʻane ko eni. ʻOku tangi hoku loto. Neongo ʻoku mamaʻo atu, ka ʻoku mau fiefia loto tō pē ke fai pē hono langilangi ʻo e ʻOtua, he ʻoku ne toʻo ʻe ia ʻa e tokotaha ni, ka mau muimui atu ʻo tui homau sū, ke mau muimui atu ki ai, ke fai hono langilangi mo hono teke ʻa e ʻEiki Nōpele ko Vahaʻi. Pea ko ia ʻoku fakamālō heni kiate kimoutolu, pehē foki ki he kau ngāue ko eni, he faingamālie ko eni ke fai ha fakamatala mo ha manatu melie ki he kiʻi konga kelekele ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku mau fakaʻamu ki ai, ke ʻaonga e konga kelekele ko eni ki he ʻEiki Nōpele ko Vahaʻi mo e hako tupu ʻo e fonua. Ko ia ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, lolo paongo kotoa pē. Mou ka fakamolemole pē ha ngaahi lea, ka ko e hangē ko e lau, ko tau kau he lau, pea tau lau he kau he ngaahi ʻaho ni. He meʻa fakafiefia ʻetau fakataha ki he konga kelekele ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke meʻa heni ʻa Vahaʻi, ka ʻoku tau lotu pē mo kole ki he ʻEiki ke ne maʻu atu pē ha fiefia fakataha mo kitautolu. Pea ko ia, neongo pē meʻa atu ʻa Tuʻilakepa ki Tonga, ka ʻoku kei tanu pē hono ʻofaʻanga ko e tangata ko eni ko Semese Toʻa Talikavili Talakai. Naʻa ne hanga ʻo ohi, pea ne hanga ʻo akoʻi ki he meʻa kotoa pē ʻo e fonua mo e teke langilangi ʻo e ʻOtua. Ko ia pē, mālō. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō ʻa Etna Lose Talakai Tuʻifua, koeʻuhi ko e ʻofa ʻaufuatō pea ʻinasi ai, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he fānau toʻutupu he holo fakakolo, ʻi he konga kelekele pē ko eni ʻoku faingamālie ke tanu pou ai ʻa e senitā hūfanga maʻa e kakai fefine. Fēfē ke fakaʻosi ʻaki pē ha ngaahi fakatalanoa, ko e hā ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e ngaahi ngāue fepoupouaki mo e ngāue fakataha ʻa e kakai fefine ʻi Taʻanea, he ʻoku ʻiloa foki ʻa Taʻanea ʻi hono manakoa mei Tonga ʻEiki mo Mulina, ʻa e lālanga ko ia ʻo e meʻa ko e fala paongo, ko e fala fefeka, ē? ʻE lava ke fai ha ongoongo ki he tafaʻaki ko ia? Mālō ʻaupito, ko e kelekele ʻo Vahaʻi, pea ko e tofiʻa ʻo Vahaʻi, ko e kakai fefine ʻoku nau talēnitiʻia he meʻa ko e lālanga. Pea ko e maʻuʻanga moʻui ia ʻa e kāinga Vahaʻi he kuohili ʻo aʻu mai pē ki he taimi ni, ʻa e lālanga ʻa e finemātuʻa ke tokoni ki he mātuʻa hono akoʻi ʻo e fānau mo e toʻutupu. Pea ʻoku hā fua ia he ngaahi ʻaho ni ʻa e fai fatongia ʻa e lālanga ʻa e kakai fefine, ke fai ʻaki ʻa e fatongia hono teke ʻo e ʻEiki Nōpele ko Vahaʻi, pea mo hono akoʻi ʻo e fānau ke akoʻi ki he poto fakaʻatamai. Pea ʻoku mau kole pē ke toe vave ni ha ua e kiʻi fale hūfanga ko eni. Neongo pē ʻoku foaki he tokotaha ko eni ʻe Semese Toʻa Talikavili Talakai ʻa e kiʻi konga kelekele ko eni, pea ʻoku ʻi ai toe kiʻi konga kelekele ʻe taha ʻoku tuʻu homau kiʻi tafaʻaki ko ē ki Faitoka, ke lava muʻa ke langa ai ha kiʻi toe kiʻi fale taha ke vahevahe ki ai e kāinga ʻo Vahaʻi, e kakai fefine, ke fai ʻaki ʻenau lālanga mo ʻenau teke ʻa e ʻEiki Nōpele. Pea ko ia pē, ko e kiʻi fakamatala pē ia. ʻOku ki ai e fakamālō, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie ʻe Lose Talakai Tuʻifua, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku lava ke fai ha fakamatala fekauʻaki pea mo e makatuʻunga mo e ʻuhinga mālie ʻa e foaki mo e ʻofa līʻoa ko eni meia Semese Talakai, neongo kuo ne pekia, ki he hoko atu ʻa e fononga ʻa e kolo ni. Mālō e maʻu faingamālie. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻi he fakahoko fatongia ko eni ʻa e Televīsone Tonga he live stream, kae ʻumaʻā foki ʻi he fakamafola angatonu ʻi he Letiō Tonga, ʻoku tau ʻinasi ʻi he polokalama fakafiefia ko eni, ko e tanupou ʻo e Senitā Hūfangaʻanga, ko e Senitā Fakalakalaka maʻa e Kakai Fefine, pea ko e konga ia ʻo e fakaivia fafine, koeʻuhi ko e langa fakalakalaka ʻi he fonua ni. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e faingamālie ke tau ʻinasi ai pea mo e kakai ʻo e fonua, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā foki mei he ʻotu muli na. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi, ko e kinautolu ʻa e houʻeiki fakaafe ʻi he fakahoko fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku lava ke tau ʻinasi fakataha ʻi he polokalama fakamafola lea ni. ʻA ia ko e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, ʻoku ʻi ai ʻa e fai fatongia kiate kimoutolu ʻa e kakai ʻo e fonua ʻi Tonga ni pea mo e ʻotu muli na. Mei he houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai, pea pehē foki ki he fiefia pea mo e hakailangitau ʻa e houʻeiki fafine ʻo Taʻanea. Mei he poupou ʻa e puleʻanga, mei he kau ʻōfisa pule ngāue ʻa e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ki he tafaʻaki ko eni ʻoku lava ke fai ai e fengāueʻaki. ʻOku mahino pē foki ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻofa kuo ʻinasi ai ʻa e puleʻanga koeʻuhi ko e kakai ʻo e fonua, pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e fiefia ko e tataki mei taumuʻa mei he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻa ʻOnopō Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, koeʻuhi ko Pōhiva Tuʻiʻonetoa, pea mo e fāmili Tuʻiʻonetoa, mo e lolo pāongo ʻikai ngata pē ʻi he ʻomu tangata ʻi Foʻui, kae ʻumaʻā foki ki Taʻanea ʻi Vavaʻu ni. Pea ʻoku fai ai ʻa e fiefia ko hono manatua. ʻOku mahino pē foki ʻa e vāhenga ko eni ʻe vahe fakahahake, ʻa ia ko Houma, ko Haʻakio, ko Mangia, ko Taʻanea, ko Haʻalaufuli, ko Hōleva pea mo Koloa. ʻOku ʻi ai ʻa e pule fakavahe, pea ʻoku fai leva ʻa hono tataki ʻo e ngaahi ngāue langa fonua kotoa pē, ko Vulaono ʻAisea, pea pehē ki he ʻōfisa kolo ko Sione Vatikani. ʻI he ʻanenai ange, mahino pē ʻa e kinautolu ʻa e siʻi ngaahi faʻē ʻoku nau fai teunga ʻi he ngaahi koloa fakatonga, pea ko e nima meʻa ia ʻa e ola ʻo ʻenau ngāue ʻoku fakahoko ʻi Falehanga, pea kapau ʻoku masani pehē, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ʻoku nau fakahoko pē mei he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻi he ngaahi ʻapi nofoʻanga, ʻi he ngaahi holo ʻoku ʻatā, mei he ngaahi fakafaletolo, mei ha loto fale pē ʻo e fāmili, pe ko e hā pē ha feituʻu ʻe faingamālie huanoa ʻo ka lava ʻa e langa ko eni ʻo e senitā, pea ʻinasi ai ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻA ia ko e lava ʻo ʻi ai ʻa e fale hūfanga ko e senitā, ke fakahoko ai ʻa e ngaahi lālanga, fakahoko ai pea mo e ngaahi ngāue, ʻa ia ʻoku lava ke fai ʻa e siofaki ki he kahaʻu. ʻOku kau foki e ngaahi koloa tala ia ʻo Taʻanea ʻa e falafefeka ki hono ngaohi mo lālanga ko ia mei heni ʻi he ngaahi kulupu kehekehe. ʻOku mahino hono fiemaʻua koeʻuhi ko e ngaahi kātoanga ʻoku teuaki fakaʻosinga ʻo e taʻu, ʻi he taimi kotoa pē lau e taʻu ʻa ʻenau kātoanga pea mo e ngaahi kulupu kakai fefine mei Senei ʻAositelēlia, pea tataki mai ia ʻe Penelope Huʻakau. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he toko 10, aʻu e taimi ʻe niʻihi ʻo nau kau mēmipa ʻe toko 20, pea fai ai e fefakatauʻaki ʻi he ngaahi koloa ko ia ʻo lava ke feau ʻa e falafefeka ko eni ʻoku meimei ke ʻi ai ʻa e hoa ʻe taha ko e fala fefeka ia ʻo aʻu ʻo 10. Tatau pē ʻi hono ngaahi lahi, 30, 20, 15, pe fala 12, pea tātātaha ʻa e ʻi ai pē ha fala 10 koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku fiemaʻu. Pea ʻoku pehē leva e siofaki ki he kahaʻu, ʻoku mahino ai ʻa e kei hokohoko atu mei he ngaahi kulupu kakai fefine, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi kulupu lalahi ʻe fā ʻa e vahevahe ki he fakakolo, ko e kulupu ko ia ʻa e Kolosiale, ko e kulupu ko ia ʻa e Faʻē ki Vavaʻu, ko e kulupu ʻa e Maka Tuʻu Tolu, ko e kulupu ʻa e Funga Mosimosi. Pea neongo ʻa e ngaahi kulupu lalahi ko eni ʻe fā, ka ʻoku kei ʻi ai pē mo e faingamālie ke ngāue fakataha pē ha taha ʻoku ʻatā mo faingamālie ke kau ʻi he ngaahi ngāue ko eni. ʻOku fakamāfana foki mei he poupou ʻoku fakahoko vaʻa ʻo e kau ʻōfisa kolo mo e kau pule fakavahe ʻi he malumalu ʻo e ʻōfisi ʻo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻoku fai ai e fengāueʻaki ʻo ʻikai ke ngata pē mo e kau ʻōfisa kolo mo e kau pule fakavahe ʻi he vahefonua Tongatapu, ka ʻoku ʻinasi ai pea mo e toenga ʻo e ngaahi vahefonua, Haʻapai, Vavaʻu, pea pehē foki ki he ongo Niua pea mo ʻEua. Ko ia ʻi he taimi tatau pē, ʻoku laveʻi foki ʻi he fakahoko fatongia ko eni ʻa e mahuʻingaʻia ʻa e puleʻanga lolotonga ʻa e moʻui lelei pea mo e ako lelei, koeʻuhi ko e siofaki ki he kahaʻu, pea tautefito koeʻuhi ko e Kōviti 19, ʻoku poupou ai ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui, kae pehē foki ki he ʻŌfisa Pule Ngāue, CEO ʻo e Potungāue Moʻui. Fakamāfana e vakai ki he tangataʻifonua mo e fefineʻifonua ʻo e vahefonua Vavaʻu, kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu ko eni ʻoku nau poupou ki he ngāue maʻongoʻonga mo e langa fonua ʻoku fakahoko. ʻEiki Kōvana ʻo e vahefonua Haʻapai, pehē ki hono hoa, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui, ʻoku mahino pē ʻa e pēseti ʻe 100 ko ia naʻe aʻu ki ai ʻa e taulanga tatū, ʻa ia ko Moʻungaʻone, pea mo e Lālanga ʻAhina, ko e ngāue kāfakafa ʻoku fakahoko koeʻuhi ko e huhu maluʻi Kōviti 19 ʻi he vahefonua Haʻapai. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi koeʻuhi ko kinautolu nau fai poupoua mei he kau tangata ʻo e fonua, kau tangata ʻo e lotu, ʻi ai foki ʻa e laveʻi kinautolu kuo nau nofoʻi mai e tēniti ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo e holo fakakolo, ko kinautolu ia te nau fai ʻa e tā ʻo e ngaahi meʻalea, koeʻuhi ko e ngaahi faiva fakafiefia, mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻa e vakai ko eni ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fengāueʻaki fakataha. ʻI he tuʻu ko ia ʻa e polokalama, ngaahi miniti mei heni ʻoku ʻamanaki ke kamata ai ʻa e polokalama. Tataki pē ʻe Mandy Fīnau ʻa e MC ʻo e ʻaho, pea pehē foki e ngaahi ngāue fakahoko mei he kau ʻōfisa ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Mele Tupou, pea mo e tafaʻaki ko ia ʻo e mītia ʻa e Potungāue. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ko e lotu kamata mei he faifekau Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mei Taʻanea, ʻa ia ko Faifekau ʻOlimipino Kioa, pea ko e lea talitali ko e ʻōfisa kolo ia ʻo Taʻanea, pea pehē foki ko Sione Fifita Vatikani ia. ʻI he makatuʻunga he ngāue naʻe fakahoko mei he Puleʻanga ʻo Tonga ko e tokoni ki he fale ʻo e ʻapi naʻe vela ʻi Taʻanea, kae ʻumaʻā foki ʻi Tuʻanekivale, pea naʻe tautapa ai ʻa e ʻōfisa kolo, ko ia pē ʻoku kei ʻōfisa kolo ʻi he taimi ni, ʻa Sione Fifita Vatikani, ke ʻomai muʻa ha faingamālie mei he puleʻanga ke ʻinasi ai ha fale lālanga, pea ko e kole ko ia naʻe tali, ʻa ia ʻoku tau ʻamanaki fakamanatua mo fakaʻilongaʻi ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻi ha ngaahi miniti mei heni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, mālō e lotu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke maumau ke fai ha kole, ko e kole pea ʻe foaki, pea ʻoku tau fiefia kotoa pē ai. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻa ia ko Sione, ko Lōpeti Heimuli, te ne ʻomai ʻa e puipuituʻa ʻo e ngāue kuo lava, ʻa e ngāue ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ki he poloseki ngāue tokoni ʻi he polokalama langa fakalakalaka ʻa e Puleʻanga Tonga mo e Pangikē ʻa Māmani, ka ʻoku fakafou ia ʻi he sekitoa, ʻi he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ko e sekitoa ko ia ki he fale nofoʻanga, Housing Sector Resilience Office, pea ʻoku pehē leva ʻa e fiefia. Teunga faiva pē ʻa e kakai fefine, mahino pē ʻoku nau taʻimālie mo fiefia ʻi he ngaahi ʻofa ko eni mei he puleʻanga. Tenfi Liu Tuʻiʻonetoa, pea mo e fakahoko fatongia mei he ʻōfisi ʻo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai ia. ʻI he taimi tatau pē, ko e lea fakamālō mei he Sekelitali Lahi ʻo e Vahe Hahake mei he Vavaʻu 16, ko ʻŌpeti Naeata, kae ʻumaʻā foki ʻa Talita Napaʻa, ko e sea ia ʻo e Kōmiti Kakai Fefine ʻo Taʻanea. Ko e houa fakakoloa eni, ʻoku fakahoko fatongia pē mei he ʻapaʻapa ko Vikena Tupoutoʻa, pea ʻoku meʻa mai ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻOnopō Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, kae ʻumaʻā foki ʻa hono hoa, Hena Tuʻiʻonetoa. Ko e fakafiefia ʻo e ʻaho ʻi he ngaahi ngāue lelei mo maʻongoʻonga ko eni, ʻoku fiefia ai ʻa e kakai fefine, nau fai teunga pea ʻoku nau tauʻolunga pē, kae fakamonūmalu ʻi he fakahā ʻo e fakaʻapaʻapa. Nau houngaʻia, ko e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku fakahoko mei he Puleʻanga ʻo Tonga, ʻinasi ai ʻa Taʻanea. Ko Mandy Fīnau, ko ia ʻa e MC ʻo e polokalama. Talēkita ia ki he vaʻa ko ia ʻa e Policy and Planning ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi ʻa e Puleʻanga. Talitali lelei ʻa e Tonga kotoa pē mei ʻOtu Mulina, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāinga Tonga ʻi Tonga ni, ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko mei he vahefonua Vavaʻu, ʻi he langa fonua ʻoku fakahoko, pea mo e ʻamanaki ke fakaivia ʻa e ngaahi sekitoa kotoa pē, koeʻuhi ko e langa fakalakalaka ke ʻinasi ai ʻa e taha kotoa. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Hau ʻo Tonga, Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea pehē ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Honourable Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Fakatapu atu mo e kelekele ʻeiki ʻo ʻEiki Nōpele Vahaʻi. Fakatapu atu ki he ʻEiki Kōvana Haʻapai, ʻoku ne meʻa heni ʻaho ni. Fakatapu atu mo e Honourable ʻAmelia ʻAlofahaʻamanga Tuʻipulotu, ko e Minisitā Moʻui, pea pehē kia Honourable Vatau Hui, ko e Minisitā ʻo e MIA. Fakatapu atu ki he Faifekau, ʻOlimipino Kioa mo haʻa lotu. Fakatapu atu kātoa ki tahi, maʻu ki Haʻa Ngata, Vikena ʻa Tupoutoʻa mo haʻa matāpule. Fakatapu atu mo e Sekelitali Pule, mo e Sekelitali ki he Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio, ʻEtikā Koka. Pea pehē ki he kau pule ngāue ʻoku mou meʻa heni ʻi he efiafi ni. Fakatapu atu ki he ʻōfisa kolo ʻo Taʻanea, Sione Fifita Vatikani, kae ʻumaʻā e fakatapu mavahe ki he Sea ʻo e Kōmiti Houʻeiki Fafine ʻo Taʻanea, mo e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e kōmiti ni. Pea pehē foki ki he kau fakaafe kotoa pē, mo kitautolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakafeʻiloaki atu ʻa ʻetau polokalama tanupou ʻo e fale ko e Senitā maʻa e Kakai Fefine, Fale Lālanga mo e Fale Hūfanga ʻo Taʻanea ki he vāhenga Vavaʻu 16 ʻi he efiafi ni. Ko ʻetau polokalama ʻe kamata ʻaki ʻa ʻetau ouau tanupou ʻo e efiafi ni ʻaki ha lotu fakafetaʻi pea ʻe fakahoko ia ʻe he faifekau pē ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Taʻanea. ko Faifekau ʻOlimipino Kioa. Ka hili ia, ʻe fakahoko leva ʻa e lea talitali ʻe he ʻōfisa kolo pē ʻo Taʻanea, ko Sione Fifita Vatikani. Pea ko e puipuituʻa ʻo e ngāue ko eni ʻamanaki ke fakahoko ki he fale hūfanga ʻo Taʻanea, ʻe fakahoko atu ia ʻe he CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Lopeti Heimuli. Kau fakaafeʻi muʻa e faifekau ke ne kātaki meʻa mai ʻo fai haʻatau lotu kamata. Mālō. Fakatulou atu ʻi he Palēmia, ʻoku ʻiloa pē motuʻa ni he tea fakanounou ko e Mānānā. Naʻa ku toki maʻu pē eni au e polokalama ka naʻe fai hono ʻeke mai ʻeku himi pea mo e folofola. Pea ko e meʻa pē te u kiʻi talangataʻa ai ki he polokalama he ke u toe ngāueʻaki ha himi. Te u lau atu pē ʻeku folofola, ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate au e kātoanga e ʻaho ni. ʻOku makatuʻunga pē ia pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ku toʻo ʻa ʻUluaki Tuʻi vahe 6, pea ʻoku ʻi ai e veesi 11 ki he 13. Folofola mālie ʻa Sihova. Pea folofola ʻa Sihova kia Solomone ʻo pehē, Ko e meʻa ki he fale ko eni ʻoku ke langa, kapau te ke fou ʻi heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, ʻo fai ʻeku konisitūtone, mo tauhi ʻeku ngaahi fekau kotoa, pea ke fou ai. Pea te u toki fakaai mo koe ʻa e lea naʻa ku fai ki hoʻo tamai ko Tēvita. Pea te u nofo ʻi he lotolotonga ʻo haʻa ʻIsileli. Pea ʻe ʻikai te u liʻaki hoku kakai ʻIsileli. Folofola ia ʻe Muʻavaka he kātoanga ni. Ke tau lotu. ʻOtua poto, ʻa e tufunga ʻo e ʻunivēsi. Hāʻele ʻa e vahefonua ni he Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Ko hono kauala, ko e ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻa ʻEne ʻAfio. Kae ʻumaʻā e kau taki māʻolunga ko e kau CEO. Ko e tokanga ʻEiki naʻa ke langa e fonua. Tuʻunga fakaʻekonōmika. ʻIsa, langa e lotu. Langa e fakalakalaka. Langa e moʻui. Langa e fonua fakalūkufua. Ko e taukave. Fai he folofola ko eni. Ko e tokanga makehe. Koeʻuhi ko e ʻamanaki ke fokotuʻu ʻa e fale hūfanga hangē ko hono kapikapi ʻoku mau ongona. Pea fai ai e langa ngāue ʻa e houʻeiki fafine. Ka ʻoku ʻi ai hono ngaahi makatuʻunga ʻe malu pea hao ʻa e maʻimoa ʻa Tupou. ʻO toʻukupu ʻaki ʻa e ʻEiki Palēmia ke fai ʻa e ngāue mo e langa fonua. Mau hanga atu Sihova, ko e fofonga poto ʻo e ngāue ni, ke ke hāʻele mai ʻo tāpanekale. Lotolotoi ho māfimafi, pule, angi, taki, tuʻutuʻuni. ʻA mau fakaongoongo atu ki he māfimafi lahi ʻo e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, fai tāpuaki ʻa langi. ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, faifekau, tō fohe he puleʻanga mo e langa fonua, ko hono puleʻanga. Folofola ia ʻo e ʻaho ni, ʻEiki Palēmia, fou he halanga ʻo Sihova. Tauhi ʻene tuʻutuʻuni mo ʻene konisitūtone. Kae maha ʻa e langa fonua ʻoku fai hono fakatonuhekina ki he Fale ʻo Tupou. Tāpuaki mai ongo minisitā, ʻOimia, kae ʻumaʻā minisitā moʻui, kau CEO, kau māʻolunga, nau fai e fononga mai, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa e ngāue kuo kamata ni. Haʻele mai ʻo taʻi muʻa hoʻo ʻAfio. Fai tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Kotoa, kotoa pē ngaahi tuʻunga tonu ke aʻu ki ai ʻa e lotu ko eni. Fakakakato loto ʻa e ʻAfiona ʻoku tala mai ko e kakato ko ē mo e pau. Haʻele mai ʻa hoʻo ʻAfio, muʻomuʻa, muimui, tō hema, tō mataʻu, liliu e ngaahi tāpuaki, fai homau tokanga atu. Fakaʻosi, taʻofi ʻa Sētane pea mo ʻene oʻi mei he kātoanga mamalu ni. Ka ke haʻele mai ʻo tāpanekale homau lotolotonga, pea tala ai homau ngaahi fatongia. Mau lotu mo kole ngaahi tāpuaki ni tuʻunga ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ke akoʻi kimautolu, ka mau ka fai ha lotu, pea mau lotu lea ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki māmani. Foaki mai ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia ʻo taʻengata, ʻe taʻengata. ʻĒmeni. Ko e faifekau ia, ʻOlimipino Kioa, pea mo e lotu kamata ʻo e ʻaho, ka tau vakai hē ki he ʻōfisa kolo mo e talitali. ʻE kāinga ʻofeina, tuku muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato kuo fakahoko atu he tokotaha naʻa ne fakataukeiʻi kitautolu ki he ʻasenita ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻIa talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae ʻatā e faingamālie ke fakamonū hoku koloa, pea mo e fakahinohino ʻa e tataki, ko e fatongia ʻe fakakakato atu he motuʻa ni ke fakahoko ha lea talitali. ʻEiki Palēmia, ʻoku ʻikai ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke ne lava ʻo fakamatalaʻi ʻa e houngaʻia pea mo e fiefia ʻoku ou maʻu pea mo e kāinga ʻo Nōpele Vahaʻi, ka ko ho kāinga foki. ʻOku ʻi ai e ʻofeina ki he fakafofonga, he naʻe fatu pea kamata ʻa e fakakaukau, ʻave pea mo e tangi ʻa e houʻeiki fafine ki he fakafofonga ke fakaaʻu atu ʻa e fiemaʻu lahi ha tokoni, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku nau siʻi fakakakato mo fakahoko ʻi he kolo ni. Te u lava pē ke pehē, ʻoku aʻu ia ki he peseti ʻe 90 ʻa e kakai ʻi he kolo ko Taʻanea, ʻoku fakafalala e maʻuʻanga moʻui ki he laʻiloʻakau ʻa e ngaahi faʻē. Pea mo e ngāue ʻa e kau tangata ki tōkanga. Ko e taimi naʻa mau fanongo ai kuo mau lave monū ʻi he ngāue ko eni, pea mo e talaʻofa ko eni, pea hangē ko e vahevahe kuo u fai, kuo honge he lea ke lava ʻo fakamatalaʻi ʻa e fiefia pea mo e nēkeneka ʻoku mau maʻu, koeʻuhi ko e tāpuaki pea mo e tokoni ko eni. Ngaahi māhina kuo maliu atu, Naʻa ke meʻa mai ke foaki e kī ki he fineʻeiki uitou, naʻe fai atu e tangi mo e kole, koeʻuhi naʻe vela hono fale nofoʻanga. Pea naʻe tali ia mei he feituʻu na mo hoʻo ngaahi potungāue ke fai e tokoni ko ia. Ko e ʻaho ni, teuteu pē kau fefine ke mamata ki hono kamataʻi ʻo ha ngāue maʻongoʻonga. Hangē ko e fakamatala naʻe fai he tataki, pea mo e lotu lelei naʻe fai he faifekau, ʻe hoko ʻa e tokoni ko eni, pe ko e fale ʻe langa, ke tokoni ki he kau fefine he ngāue ʻoku nau fai ʻi he lālanga mo e laʻiloʻakau. ʻIkai ngata ai, ʻe ʻi ai ha taimi ʻe hoko ai ha fakatamaki fakaenatula, ʻe malava ʻa e fale ko ia ke hoko ko ha hūfangaʻanga mo ha maluʻanga ki he konga ʻo e kakai ʻo e kolo ko Taʻanea. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō pea mo e loto houngaʻia. ʻIkai ai ha meʻa feʻunga ia ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi mo fakahaaʻi atu ʻa e fakamālō ʻa e motuʻa ni pea pehē ki he toenga e kakai ʻo e kolo, koeʻuhi ko e ngāue ko ia ʻoku ʻamanaki pea mau tuʻamelie atu ke vakai ki ai hono kamataʻi ʻi he ʻaho ni. Naʻa ku lave kimuʻa atu, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi he tataki ʻoku ke fai, ʻEiki Palēmia. He ko e masiva ʻangoʻango ʻa e kakai ʻo e kolo ni, ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau kuo ʻi he ʻasenita ia e feituʻu na. ʻIkai ngata pē ʻi Taʻanea ni, kae fakamonūʻiaʻi ʻa e toenga e Puleʻanga Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e ngāue maʻongoʻonga lahi ia ke fai ha vakai ki ai. Hono tokangaekina mo e malava ke ke ongoʻi ʻa e tangi pea mo e fiemaʻu ʻa e kakai ʻo e puleʻanga, kae tautautefito ki he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi tokoni ko eni ʻoku ʻamanaki ke mau lave monū ai. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e talamonū atu ki he tataki ʻoku fai ki he Puleʻanga Tonga pea mo e toenga ʻo e ngaahi potungāue. Fakatauange ki he Tamai Hēvani ke faitāpuekina ʻa e feituʻu na ʻaki ha ngaahi tāpuaki, kae tautautefito ki he poto mo e ʻilo ʻoku toe lahi ange, koeʻuhi ke malava fakakakato ʻaki ʻa e fatongia mafatukituki ʻo e feituʻu na ki he kakai ʻo e Puleʻanga Tonga, ʻoku pehē ʻa e vahevahe ʻoku fakaʻoko. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Ia, mei he ʻōfisa kolo ʻo Taʻanea, ʻi he ouau ʻo e Tanupou, ko e CEO ʻo e Potungāue. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa kuo tala mo kapui he fakataukei polokalama. Kae ʻatā mo kita ke fakafofongaʻi e tangataʻeiki minisitā. Kae ʻumaʻā e tuʻunga mātuʻa mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi. Kae ʻumaʻā foki ʻa e sino pule ko ia ki he ngaahi poloseki lalahi ʻa e puleʻanga, pea ʻoku ʻiloa ko e PHCC. ʻI ha fakahoko atu ha kiʻi puipuituʻa nounou pē ʻo e poloseki ko ia ʻoku tau tanupou ko ia ʻi he efiafi ni. Houʻeiki, ʻi he tali ko ia ʻe he Kapineti ʻAneafi ʻa e fakatangi naʻe fai mei he Potungāue, ʻikai ke ngata pē hono fakahoko e ngaahi langa ko eni ʻi he fale afā mo e fale vela, kae fai mo ha sio ki he ngaahi kulupu ko eni maʻa fefine. Naʻe lava he toenga silini ko eni ke fakakakato ʻaki ʻa e ngaahi tohi kole ko ia mei he ngaahi tukui kolo. fakafekauʻaki mo ha fale lālanga. Pea na fakafiefia ʻi he tali lelei ʻe he ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e kōmiti lahi ko eni ke fakakau muʻa e ngaahi fale 16. Ko e ngaahi pē ko e sio ki he ngaahi talēniti ko eni ʻa e kakai fefine, ʻikai ngata pē he tou lalanga, tuitui, meʻa tēpū foki ke tokoni ki he laka fakaʻekonōmika, fakasōsiale ko ia ʻo e kolo kae ʻumaʻā e siasi mo e fonua. ʻI he hoko mai ko ē polokalama ki hono ua, naʻe fai ai e fokotuʻu ʻa e kolo ʻe 10, pea naʻe taʻemālie ai ʻa Taʻanea ke kau he kulupu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e Houʻeiki Minisitā ko ia ʻo e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e fakafaingamālie ʻi muʻa kae lava e pepa mo e tanupou ko ia ʻo Taʻanea ʻi he efiafi ni. Houʻeiki, ko e fale ko eni ʻoku mita ʻe 27 hono lōloa, pea ko hono māukupu ʻoku fiofi ki he mita ʻe 10. Pea kuo ʻosi tisaini mo sivisiviʻi ʻe he kau ʻakiteki kae ʻumaʻā e kau ʻenisinia sivile. Ngalingali nai ʻe matuʻuaki e fale ko eni ʻe he ngaahi afā lalahi ko ia ʻoku faʻa ʻaʻahi ʻi hotau ngaahi potutahi. Pea ko e silini ko eni, hili ange ko ē hono fakahoko e ngaahi savea ko eni naʻe uesia e ngaahi ʻapi ko eni ʻi he saikolone fakatolopiki ko ē ko Kita mo Hāloti, naʻe fiefia ai e hoa ngāue ʻa e Potungāue Puleʻanga Tonga, Pangikē ko ia ʻa Māmani, ke fakapaʻanga e tokoni ko eni. Pea ko e fale ko eni ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 308,000 Tonga. ʻOku ʻi ai e talamonū kae ʻumaʻā e poupou ki he sea ko ia ʻa e Kulupu Maʻu Fefine Taʻanea kae ʻumaʻā e kau mēmipa kotoa pē, ke hoko e fale ni ko ha fale ke tupulekina ai e ngaahi pō ako. Ko e sio ki he kahaʻu kae ʻumaʻā ʻa e taumuʻa ʻetau ngaahi ʻuluaki fānau, kae ʻumaʻā e ngaahi polokalama kehekehe, hangē ko e fakatupulekina e moʻui lelei, lava ke fakahoko ha ngaahi ʻelopiki kae ʻumaʻā e ngaahi disco mo e ngaahi sipoti kehekehe. He ʻoku ou ʻilo ko Taʻanea ni ko e talēniti ia ʻi he ngaahi sipoti ko eni. Talamonū atu Sea, ʻofa pē ke tau kei nofo taha ʻi heʻetau tefitoʻi taumuʻa ko ia ʻa e puleʻanga, ke tau ngāue fakataha. Puleʻanga, ngaahi kominiti, kae ʻumaʻā e ngaahi sekitoa tāutaha. Houʻeiki, ko e polokalama ko eni ʻoku ne fakaivia ai e ngaahi kautaha iiki. Pea ʻoku taʻemālie ai e kautaha ʻe fitu ʻi Vavaʻu ni, mo e ngaahi fāmili kehekehe kuo ʻova he lauiafe e ngaahi fāmili ʻoku nau maʻu moʻui mei he polokalama ko eni. Mou kātaki ka mou toki pasipasiʻi mai ʻa e ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e Kapineti. ʻIkai pē ke ngata ʻi he fakahoko e ngaahi fale ko eni, ka ʻoku kei kiu mai mei mui ʻōfisi, mahalo ko ha kolo ʻe 74 ʻoku nau kole, toe kole mai. Ko e fakaʻamu ia ke tau kei ngāue fakataha pē ngaahi kominiti, ngaahi sekitoa tāutaha, kae ʻumaʻā e puleʻanga, fakapapauʻi, langa ko eni ʻoku tuʻuloa, tau hūfanga ki ai mo hao ki ai he ngaahi taimi ko ē ʻahia mai kitautolu e ngaahi fakatamaki fakanatula, ka ko e meʻa tēpū ke ʻoua liʻekina ha taha. Lelei ʻa e malanga ʻoku tau atu. Mālō. Te tau hoko atu leva ʻi he houa ko eni ki he ouau ʻo e tanupou. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e kole atu ki he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ka ko e Palēmia ʻo Tonga, ke kātaki muʻa ke fakakoloa ange ʻa e kiʻi ngāue ni. Kole atu ki he kau ngāue ʻa e MOI, kātaki ke teuteu mai e ngaahi meʻangāue mo hono sāvolo ki he fakakakato e fatongia ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakaafeʻi ai pē Kōvana mo e ongo ʻEiki Minisitā ke fakakoloa ai pē kiʻi ngāue ko eni. Mālō. Ko Menti Fīnau ko e tokoni talēkita ia mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, tataki ʻo e ouau. Ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga pea mo e ʻuluaki sāvolo, ko e tanupou eni, pea ʻoku fiefia mo hakailangitau ai ʻa e houʻeiki fakaafe mo e kāinga ko ia ʻo Taʻanea, kāinga ʻo Vahaʻi. Pea ko e Sāpolo hono ua eni, ko e hoa ʻo e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai. Fiefia he kau fakataha. Ko ia. Mālō e fai fatongia ʻa Vikena Tupoutoʻa, ko e Sāpolo hono tolu, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Paʻanga, ʻa ia ko Honourable Associate Professor ʻAmelia ʻAfuamango Tuʻipulotu. ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue, ʻa e Ngāue Fakalotofonua. Pea kei hokohoko atu ai pē ʻa e māfana, ko e hoa ʻo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻa ia ʻoku ʻi ai e fiefia he fakakoloa ko eni. Ko e ouau ʻo e tanupou, lava ʻa e ngaahi sāpolo. Pea tau hanga nai ki ai ʻa e ngaahi māhina ka hoko mai, ki hono langa ʻo e fale senitā maʻa e kakai fefine. Fakamālō atu ʻEiki Fakaʻafe Fakalāngilangi ʻi he fakakoloa ʻo e kiʻi ngāue mahuʻinga ko eni ʻo e efiafi ni, kae ʻumaʻā e kau Kōvana, kae ʻumaʻā e ongo ʻEiki Minisitā. Ko e toenga ʻetau polokalama, te tau kāhili pē eni ʻe fakaafeʻi ʻa e Fakaʻafe Fakalāngilangi, Honourable Doctor Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ke fakahoko ʻa e meʻa ʻa e Fakaʻafe Fakalāngilangi. ʻE hoko atu ai pē ki ha lea fakamālō, pea ʻoku ʻi ai ʻa e lea fakamālō ʻe ua. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e fakafofonga mai ʻe he Sekelitali Lahi Vahe Hahake Vavaʻu 16, ko ʻOpeti Naiata. Pea mo e lea hono ua, ʻo e fakamālō, ʻe fakahoko ia mei he Sea mo e Kōmiti Houʻeiki Fafine ʻo Taʻanea, ko Tālita Napaʻa. Ka hili ia, pea ʻe fakahoko leva ʻe he faifekau, ʻa ʻOlimipino Kioa, ʻa e lotu tuku ʻo ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ni. Ko ia ʻEiki Palēmia, ʻoku ʻoatu ʻa e kole fiemātamuʻa ki he feituʻu na ke kātaki muʻa ʻo tō ha koloa ʻi he efiafi ni. Mālō. ʻO live stream he peesi Facebook ʻa Tonga Broadcasting. Ka mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu, ko e Fehuhu ʻofeina ʻo Tonga. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi ʻUlukālala, ko e Tuʻi Vavaʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu kia Lord Vahaʻi, pea mo hono kelekele. Pea tapu foki ki he ongo Kōvana ʻo e ongo vahefonua, Kōvana Lord Fakatulolo, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEiki Kōvana ʻo Haʻapai, Viliami Manuʻapangai, ʻoku ʻi heni pea mo hono hoa ʻi he efiafi ni. Fakatapu ki he ʻEiki Minisitā Moʻui, pea mo e ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pea mo e Houʻeiki Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. ʻOku ou fakatapu makehe foki ki he ʻEiki Minisitā Mālōlō. Tapu ki he Faifekau ʻOlimipino Kioa, pea mo haʻa lotu. Fakatapu ki he Pule Fakavahe, ʻUluango ʻAisea. Pea pehē foki fakatapu ki he ʻŌfisa Kolo, Sione Vatikani, pehē ki he Sekelitali Naiata, pea pehē ki he Fefineʻi Fonua, pea mo e Tangataʻi Fonua ʻo Taʻanea. Fakatapu kia Palei, kātoa ki he lotu, maʻu ki Haʻa Ngata, Vikena, ʻa Tupoutoʻa, mo haʻa matāpule. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua mo e lotu, ʻi he ʻatā ke fakakoloa hoku monū kuo tō moʻoku ʻi he efiafi ni. ʻA fakafiefia eni ki he motuʻa ni. ʻEku aʻu mai ki he kolo kau toʻa ʻo Vahaʻi Fefeka eni. Ko e lotoʻi mateaki mo e toʻa naʻe poupou ʻaki ʻe Vahaʻi ki he maʻimoa langafonua, Ola Tupou ʻUluaki, ʻoku tau fiefia ai he ʻaho ni. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e fuʻu ʻai ko Tutulu Peatau mo e Hala Mohuʻanga, ʻa e fuʻu pua ko Fanongo Talanoa mo Kolosiʻi, ʻIsa, ʻapi ko Tafuakuma. Ke fakamahino, ko e langafonua ʻoku ʻeiki ʻa e fekau, neongo e tuʻa e sino. Pea ko e tali ʻa Vahaʻi Fefeka, kuo pau ke lava ia. Naʻe maluʻi ʻe Vahaʻi ʻa e siʻi kau misinale muʻa, ko e loto tui ʻOtua. Ko e loto tui ʻOtua ia ʻoku fai ʻaki ʻetau langafonua, kāinga Lolopaongo. Ke fakamuʻomuʻa ʻa Sīsū Kalaisi he taimi hono kotoa. Pea ʻoku ou laukau ai ki he ʻEiki ʻOtua ʻi heʻene ʻomi ke u lave fakatoto mai ki Vavaʻu 16, ʻo ne ʻomi ha loto lahi fakataʻanea, fakahaofualaufuli, ha loto fakahaʻakio he lotu mo e ako, ha loto fakahouma, ha loto fakamangiavai, mo ha loto poto fakamataika, ʻo toʻo fakafeletoa, ha loto ʻoku holongaʻeiki he ʻesi ko Sālote, ha loto toʻa fakakoloa mo fakahōleva, ʻo fakamaʻunga ki he loto ʻo Fotu mo Talakai mo Potuʻihuo Fakatuʻivaihoi. Ke u tuʻu mo e puleʻanga lolotonga ʻo manatua ʻa Vahaʻi, ʻene tuputāmaki, ʻene tuputāmaki lahi fakapoongi ʻo Tukuʻaho, mo e tala hono taʻokete ʻa Falevalu ʻo Fukofuka, mo e ongo toʻa ko Taliaʻuli mo Talikavili, pea mo e ʻuluaki fakamaauʻanga ʻo ʻUta Vavaʻu, he sia ko Toloke mo e pilīsone ko Tūtone. Pea ʻoku moʻoni ai ʻa e kiʻi taʻanga naʻe pehē: ʻOku malu efiafi ʻo ʻalaha ʻa e huni mo e fuʻu fā ko Fiemeʻa. Māʻili e matangi, talanoa he ʻumu tangata. Seuke, Lolopaongo, ke ke tui ha kahoa ʻi sola. Ko e faʻahinga laumālie ia, kāinga Lolopaongo, ʻoku toka he loto ʻo Vavaʻu 16, ke tauhi ʻa e kakai, tauhi kakai lelei mo ha sola he kolo, pea mo hono fatongia ke tauhi e lotu mo e ako, pea ki he houʻeiki mo e hau e fonua. Ko e langa fonua kotoa pē ʻoku kamata ʻaki e laumālie mo e loto lelei. Hangē ko e laumālie ne tau tafesinoʻi vai ai he polokalama lotu mo e ʻaukai ʻi he Tokonaki mo e Sāpate. Moʻoni e poto ko Solomone, ka maʻu ha poto ʻe ha tangata ʻatamai, ʻoku nofo nonga ia ʻi hono loto. Ko e laumālie ko ia ʻOku tau tanupou ai e senitā maʻa e kakai fefine mo e fale hūfanga ʻo Taʻanea ʻi he efiafi ko eni. ʻI he kuohili naʻe hūfanga vahaʻa ki heʻene toʻa mo hono mafi. Lolotonga ʻoku kei lotu hiteni ʻa Tonga ni, ke ne ʻānau ke lōloa mai ʻa Tonga he kuonga tuʻa mo he konokono. Pea loto ia, ko e loto ia ʻoku ou moʻunga ʻaki ʻi Vavaʻu 16. Ko e faʻahinga loto ko ia, ʻoku ʻikai ke toe maʻu ia ha feituʻu kehe ʻi Tonga ni, ka ko Vavaʻu lahi pē. He ko e Taʻanea ia ko e fele ʻa Ika Taʻane ʻi Vavaʻu lahi. Ko e Ika Taʻane ʻo e ʻaho ni, ko e langa fonua he lotu mo e ako, ʻo toʻa fakataʻanea mo fele ʻa toʻa he matapā ko Fatungakoa. Ko e sītuʻa ki he māpuhoi ʻa tēvolo, kae puke ki he māpuhoi, ko e langa fonua ki he lelei taha, ʻoku maʻu ia he loto ʻoku moʻunga ʻaki ʻa e Mate Maʻa Tonga. Fakamolemole atu kia houʻeiki. Naʻa ku lau pē ʻe au ko e moana pē ʻoku kiʻi tāputa, kau fakalata maʻu pē mo māfana makehe pē ʻi loto ʻa e foki mai ki he tupuʻanga. Ke kamata ʻeku fakamāʻopoʻopo mo e pole ki he maʻimoa langa fonua ʻa Tupou ʻUluaki mei Taʻanea ni, pea mo hoku loto fale. Ko ia Taʻanea, tau fakamāʻopoʻopo kitautolu. Ko e fāmili pē taha, kolo pē taha. ʻIo, pea ʻikai toa Vavaʻu lahi ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e fakatahaʻanga mamalu ko eni, kae ʻatā muʻa ki he motuʻatuʻa ko eni ke u hūfanga atu ai. Vikena Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā kātoa ki tahi. Fakaʻatā ange pē muʻa ke fakahoko siʻoku fatongia. ʻOku ou fakamālō atu ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā ho Kapineti, mo e kau ngāue kotoa ʻa e puleʻanga. Fakamālō atu koeʻuhi ko e toʻa, ko e taki lelei kuo fai ʻo hāsino ia ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e ngaahi talanoa ne ʻasi ʻanenai, ʻi he ngaahi lea ʻanenai, naʻe ʻi ai e tokotaha ko ʻAkosita Lavulavu, naʻe fili ia ʻe he vāhenga ko eni, ko e fakafofonga ia ki he Fale Alea. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni he ʻaho ni, ka ko e ʻuhinga ia ʻeku maʻu e faingamālie ko eni. ʻOku ou loto pē ke u fakamālō kiate ia, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni. Hono fakaaʻu atu ʻa e ngaahi leʻo mo e ngaahi fiemaʻu ʻa e kakai. Naʻa ne ui au ko ʻene tokotaha puʻi ki he vāhenga ko eni, pea naʻa ne fakakau ai ʻa Koloa, Halaʻofuli, Taʻanea, pea pea mo Houma Haʻakio pea mo Mangia. Pea ne toe vahe mo e tokotaha ʻe taha, ke ne ngāue ia ʻo ne tokangaʻi ʻa Leimātuʻa, Feletoa, pea mo Holonga. Pea ʻe ʻi ai pē taimi te ma ngāue fakataha ai ʻi he ngaahi fiemaʻu ʻa e vāhenga. Ko e kiʻi ongoongo nounou ia ʻoku ou fie ʻomai ʻi he haʻofanga ko eni. Ko ia ai ʻEiki Palēmia, ko e ke aha lea ʻe moʻua. Fakamālō pē. Mālō e toʻa he taimi faingataʻa. Kae fakaaʻuaʻu mai hoʻo ʻofa ʻo taʻimālie ai ʻa Lolopaongo, kau mai e vāhenga hono kotoa. ʻI he ikuʻanga e ʻaho ni, mavava e veve mo e louʻakau. Fiefia ʻi he ngaahi ngāue, ʻi he ngaahi taki kuo fai. Ka ʻoku ou loto pē ke u fakakakato atu hoku fatongia. Fakamolemole pē Feituʻu na. Naʻe ʻi ai e kiʻi fale vela ʻi Houma ʻi he māhina ʻEpeleli. Ko e uitou ko ʻEma Mafi. Naʻe ʻosi fakakakato atu e fatongia ki ai. Ka ʻoku ou tui pē, ʻoku tokameaʻi pē ia ʻi Feituʻu na. Ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ngāue pē ki ai kau ngāue. Ko e konga fakaʻosi ʻeku fakahohaʻa, ko e kole mei he kakai tangataʻifonua e vāhenga siʻonau hala ki ʻuta. Naʻe tanu pē niʻihi, ka naʻe teʻeki ke lava niʻihi. Pea ko e kiʻi hala ko ē naʻe lava tanu, ko e fuʻu ʻuha lahi ko ē naʻe tō ʻoku motu ia. Pea ko e fononga e mātuʻa, mei Tukulalo ki Koloa, ʻoku nau ʻalu atu pē ʻo ngata he meʻa ko ē, kuo motuki ʻe he vai. Tau ai ʻenau meʻalele, pea nau fononga lalo, fua mai ʻenau kavenga, ʻo nau fakaheka ki he meʻalele, pea nau toe foki mai. Ko e tūkunga ia, siʻi nofo ʻa e mātuʻa ʻi he taimi ni. ʻOku ou fakamolemole atu. Uikena, ʻa Mākātoa. ʻOku ou fakatulou ki he tangataʻeiki faifekau. Telia naʻa ku hala loto ʻapi atu. Kau ngāueʻaki e kiʻi fakaʻosi ko eni. Lea mālie ʻa Motekiai ki hono ʻofefine, ʻEseta, ʻaho eni naʻe ʻuhinga ai hono fanauʻi koe. Fai ha meʻa ki ʻIsileli. Leveleva e malanga, tatau atu. ʻOpeti Naeata, pea mo e ʻuluaki lea. Ko e lea ko ia mei he houʻeiki fafine ʻo Taʻanea, ʻe fakafofongaʻi atu ia ʻe Maʻu ki Haʻa Ngata. ʻOku ou fakatulou atu. Uikena ʻo Tupoutoʻa. Kau mai kātoa ki tahi. Tuku muʻa ke u hala fakatuʻaniu atu hē. Pea u fou pālavi hē. Kau hūfanga he tala ʻo Taʻanea hono hala. Kau fakakakato e fatongia ʻo haʻa fafine. He ʻoku moʻoni pē ʻa e fatu punake ʻo e kuohili. Kei tuʻu pē ʻa Pouono. Naʻe fai ai hotau fakanofonofo. Haka fine lolo pāngo. ʻAho fakakoloa. Uikena ʻo Tupoutoʻa. Mahino kiate au e ʻaho ni. Tapu pē mo e ʻafio ʻa e Vunivalu ʻoku ʻafio ʻi loto tatau. Ka ko e Tuʻi ʻo Langi mo Māmani. Tapu mo e Tama Tuʻi Tupouono. Tapu mo e Taʻahine Kuini. Tapu pē mo ʻUlukālala. Tama Pilinisi ka ko e Tuʻi Vavaʻu. Fakatapu atu ʻEiki Palēmia. Tapu pea mo e Kōvana Haʻapai. Kae ʻumaʻā e Kōvana Vavaʻu, neongo ʻoku ʻikai ke ne meʻa heni. Fakatapu atu hoʻo kau minisitā, ka ko e kau mēmipa ʻo e Kapineti. Kae ʻumaʻā ʻa e Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Vikena, ʻoku ou fakamolemole atu. Naʻa ke tui kita ko ha kakala pe tui kasisi ke tuʻunga fakamatala pe tuʻunga fakafepiki. Koeʻuhi ko hoku kakala, ko hoku kakala ko Pulotu, tuku ke u ngāue ke maʻu ʻa e ngata. He kapau ʻoku fiefia e fefine lolopango, fēfē ʻa Māhina Fekite, ko Makatuʻutoka. ʻA hoʻo fakakoloa ʻoku nau aʻusia. Tama Palēmia, ʻikai te u ofi. Koeʻuhi he ko e tuʻunga fale naʻe holo, kuo ke meʻa mai he ʻaho ni ʻo fakakoloa ʻa e tuʻunga fale naʻe holo. Fiefia e fefine lolopango. Fakamālō lahi atu. Fakafofongaʻi atu ʻa e kakai fefine ʻo Lolopango. Koeʻuhi ko e ʻofa tō matakakano, ʻofa naʻa mau ongona he ʻea, pea mau sio he ʻatā. Moʻoni pē tala ʻa e punake. Langi naʻe taʻeʻiloa naʻa mau sio pē ki faʻitoka. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi he ʻaho ni. Kuo ke hoko mai, ʻEiki Palēmia, pea mo hoʻo Kapineti, ke langomi hoku faingataʻa. Kau mai ā naʻa ku lavelave ʻiloa te u ʻinasi ai. Kuo mole atu ʻa e kakai naʻe fai falala ki ai. ʻAho ni, kuo hoko mai ʻa folofola. Hoko mai ʻofa ia kimoutolu ʻo mau ʻinasi ai. ʻOku ou fakamālō ai. Mālō hoʻomou maʻu faingamālie. Fakaʻinasi ai e kakai fefine ʻo Lolopango. Ke fai ai ʻa e ngāue ʻo falehanga. Fai ai e unga moʻui kātoa matangi. ʻOku mau fiefia lahi fakakoloa kuo fai. Vikena, kau mai kātoa. Fakaʻosi ʻeku lea. ʻUnuʻunu atu koe ʻa Sīsū koe ki he vai ko ē naʻe ʻi ai e fefine Samēlia. Ko e talainu ko ē naʻe fai, naʻe angakovi e fefine. Talaange ʻe Sīsū ki he fefine, fefine, vai ia ko ena te ke inu ki ai pea ke toe fieinua. ʻEiki Minisitā Moʻui, kau mai e kau minisitā. Mou uki kimautolu koeʻuhi ko e faʻahitaʻu ko eni pea mo hono mahaki ʻoku fononga ai e ngaahi fokoutua kehekehe. Te mau unga ki fē? Vaihele ē, Mosimosi ē mo Lakuʻuli. Te mau maʻu moʻui fēfē mei ai ʻa e ngaahi vai tupuʻa ʻo e kuohili? Mau fiemaʻu pē hangē ko e kole ko ē naʻe fai ko ē fefine. Kau minisitā, kau mai tama Palēmia. Mau fiemaʻu e vai ko ia ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Ka ʻoku ka fakapēseti e ngaahi maʻuʻanga vai taʻane ni, pēseti pē 25. Lahi e ngaahi fāmili ia. Pēseti 75 ka ʻoku ʻi fē ʻEiki Palēmia? Kau mai Minisitā Moʻui mo e kau minisitā. Ka ʻoku mou uki kimautolu ke mau ngaʻunu ki he moʻui lelei. Ko mau fakaʻehiʻehi mei he kōmiti 19. Toki fakakakato atu hoʻo meʻa ʻe Minisitā kau mai kau. Kae foki muʻa ke fakamālō ko fakataha ki he ʻOtua. Ke koloa. Leva malanga kau tatau. Mālie ʻa e lea pea mo e fakamālō fakahoko, ka ko e lotu. ʻOku fakaʻosi ʻaki pē ʻa e tuku tāpuaki ko e kelesi. Fakamahuʻingaʻi ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, hoʻo ʻaloʻofa ke lotolotoi ʻa e kātoanga tanu pouni. ʻEiki Palēmia, ongo Kōvana, ongo Minisitā, kau CEO, mo kinautolu e kau folau, mo kimautolu he lolo pango ni. Fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻA ia, ko e kakato ia ʻa e ouau ʻo e ʻaho, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki naʻa tau ʻinasi ai mo hotau kāinga Tonga, ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā foki hotau kāinga ko ia mei he ʻotu muli na. Ko e tanupou ʻo e fale lālanga, ko e senitā maʻa e kakai fefine ʻi he kolo ko ia ʻo Kōtaʻanea ʻi he vahefonua Vavaʻu, ʻa e kāinga ko ia ʻo ʻEiki Nōpele Vahaʻi. ʻIo, moʻoni moʻoni, ko e lolo pāongo ia, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, koeʻuhi ko e ʻaho, pea mo hono tūkunga, ko e fiefia, pea mo e fiefia ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ʻoku tau aʻusia. Pehē pē ʻa e ʻaho ia, kau fefine eni te nau fakaʻaongaʻi ʻa e holo, pe ko e senitā kakai fefine, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki, ko e ngaahi ngāue ko ia ki he kahaʻu, ʻe pehē ai pē ʻenau feohi fiefia fakaʻaongaʻi ʻa e kolo. Ko ia ko e ouau ia ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ʻikai ha loto ʻe taʻefiefia. Fiefia ka ko ha fiefia ʻi he ʻaho ko ia, ko e ʻaho fakakoloa ʻa e ʻaho ni, ʻa e ʻaho fakakoloa ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā e ngaahi kulupu kakai fefine ʻo Taʻanea. ʻEiki Palēmia, ko e fakahohaʻa mei he tuʻunga finemātuʻa, tau polokalama, tau fakaʻosi muʻa ki holo, ʻi ai e kiʻi konga manioke hamu. Nau teuteu. Ke ke ʻilo ai pea tau maʻu fakataha. Mālō. E ʻōfisa kolo, Sione Fifita Vatikani, ʻa e toenga ʻo e polokalama, ka ko e loto ia ʻoku kei fonu mahuahua ʻi he fiefia mo e fakafetaʻi ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho fakakoloa ʻoku aʻusia, funga makihele, pea ʻoku pehē ʻa e lolo pāongo ʻi Taʻanea. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻa e Makatuʻu Tolu, ko e kolo Siale, ʻa e faʻē ki Vavaʻu, mo e funga mosimosi, koeʻuhi ko e fangu malingi, ko e fiefia, ko e tokoni, ʻa ia ʻoku foaki ʻo ʻinasi ai ʻa e kulupu kakai fefine. Ko Viena, pea mo e kāinga ko ia ʻo e lolo pāongo. ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻOnopō Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, kae ʻumaʻā foki ʻa e kakai fefine, nau fiefia ʻi he fakakoloa ʻo e ʻaho. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi, koeʻuhi ko e fakakoloa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia lahi koeʻuhi ko e kakai fefine. Pehē pē he taimi ni, pea ʻoku ʻikai kei mataʻofi ʻa e tauʻolunga, fakahaaʻi ʻo e fiefia, ke afeʻi taulalo ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga pea mo e tokoni. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Ko e efiafi ʻoku ʻinasi ai ʻa e houʻeiki fafine. Kinautolu ʻi he 60 tupu, ʻi he taʻu 50 tupu, pea kei mālohi ange ke fakahoko ʻa e ngāue ʻi he senitā lālanga ko eni ʻi he kahaʻu. Kinautolu mei he puleʻanga, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki, nau fiefia, koeʻuhi ko e talitali ʻoku fakahoko. Mei he tafaʻaki ko ia ʻo e holo fakakolo, ʻa ia naʻe fakahoko ai ʻa e ouau ʻo e tanupou, ʻi ai ʻa e houngaʻia ki he Tonga kotoa pē ʻi heʻetau kau fakataha. ʻOku tatau atu hē ʻa e fakahoko fatongia, ʻe hoko atu ʻa e ngaahi polokalama ki he holo fakakolo ʻi he toenga ʻo e efiafi ni.